Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Россия үөрэҕириитин туйгуна 31 сыл Дьохсоҕон оскуолатыгар учууталлаабыт, 15 сыл устата Таатта улууһун үөрэҕириитин профсоюһун салайбыт Григорий Григорьев аатынан үлэ коллективтарын спартакиадата тэрилиннэ. Үлэ сылын уруйдуур үтүө киһини ахтар-саныыр спорт күүһүнэн түмэр бу далааһыннаах тэрээһин өйгө, сүрэххэ хаалардыы истиҥник, өрөкүүрүүлээхтик ааста. Үлэ эйгэлэринэн тоҕус хамаанда барыта 263 кыттааччы Григорий Никитич аатыгар ыытыллар бастакы тэрээһиҥҥэ сүргэлиин көтөҕүллэн кытынна. Спартакиада кини бэйэтин курдук үрдүк үөрүүлээхтик ааһарыгар тэрийээччилэр аймах-билэ дьон, доҕотторо, биир идэлээхтэрэ алгыс бастыҥ тылларын анаатылар. Кини баар буолла эрэ барыта үөрүү-көтүү аргыстаах буолааччы, көр-күлүү буолааччы, ырыа-тойук. Онон биһи эмиэ баҕарабыт бу спартакиадабыт эмиэ оннук же үөрүүлээхтик, көтүүлээхтик дьон бары астынан барыан баҕарабыт. Сүрүннээн биһиги наар дьон үлэһиттэр хамнастарыгар, боппуруостарыгар халайааччылар ити коммунальныйдарын боппуруоһун кини туруорсубута, суукка кини киллэрсибитэ, биир улахан кыайыыта ол буолар. Бу хас да сылы быһа кыаллыбата боппуруоһу кыайан наһаа үөрбүтэ, онтон бэйэтэ астыммыта. Никитич эдэр сааһыттан өрө туппут көрүҥнэрэ оҕунан ытыыны, волейболу, дуобаты, булдьанан ытыыны сэргэ саахымакка, теннискэ, хабылыкка, хаамыскаҕа, канаты тардыыга оргуйан олорор ыһыылаах-хаһыылаах эрбии тииһин курдук эрийсиилээх чаҕылхай киирсиилэри көрдүбүт. Хас биирдии көрүҥ бастыҥнарыгар Григорий Никитич аймахтара, доҕотторо, биир идэлээхтэрэ, таптыыр дьоно-сэргэтэ ботуччу бириистэри туруордулар. Сөбүлээбит кыыспыт бүгүн көрөн төрүт бу инникилээх эбит диэн эппитим, көрөөт да эппитим. Онтуйум манна бастаата ити. Техникатын көрдүм, ити туоҕун сразу бу кыыс бастыыра буолла. Хомуллуулаах иһин баҕайы. Ол иһин ити иһирдигэ. Онон ити кыыс холобурам икки сылынан төрүт атын киһи буолуоҕа. Маннык спартакиадалар уопсайынан онтон тэрилтэ общественнай олоҕор наһаа суолталаахтар буолла дии. Тэрилтэни биир сомоҕо оҥорорго, онно да коллективы биир ханаанан халайтаран үлэлииргэ, хамсыырга, олоххо даҕаны оттон күүс-көмө буолар бөҕө буолла дии. Түөрт сиринэн барбыт улуустааҕы спартакиада түмүгүнэн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ үһүстээтилэр, дьаһалта хамаандата иккистээтэ уонна муҥутуур кыайыылааҕынан үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ буоллулар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.